Orguyoso nos no por ta at all pa loke ta tumando lugar aki na nan. Mi ta kere un hende cu ta orguyoso di bisa tende cu si tin un acuerdo a wordo yega. Ami no ta kere cu ningun acuerdo por a wordo yega. Mi ta kere a impone ariba Aruba simplemente pa fayonan di Aruba mes, di gobiernonan di Aruba durante e ultimo 30, 40 añanan. Y esaki ta loke Den Haag ta busca, pa pone Aruba lomba contra muraya, forsa nos den un ley caminda cu practicamente e realidad ta cu bo ta perdiendo parti di autonomia. Hopi hende ta bisa si, pero si nos gobierno, nos politiconan mes no por atende, kiermen por ta hasta bon cu Hulanda ta cay aden. Na final di dia, esnan cu tin e pensamento aki no ta realisa e lucha cu Aruba a hiba pa loke ta trata nos para riba nos propio pia, pa nos tin nos status aparte, pa nos tin nos propio moneda, nos mes un banco central. Bo sa cuanto pais na mundo ta bringa pa nan tin e independencia aki? Y anos cu ta tin, lamentablemente awe, y por dune ki nomber cu ta, hibrido no ta existi, mi kier ta un solo Rijkswet awor impone ariba Aruba. Mi ta haya peculiar cu henter parlamento ta keto, mi tin gana di mira y pueblo di Aruba tambe mira den debate den parlamento. Ken ta para na unda, cada parlamentario, mi no ta kere cu den parlamento nos tambe wak kico fraccion di MEP ta pensa, kico fraccion di AVP ta pensa, kico MAS of Accion 21 ta pensa. Mi ta kere pueblo cu wak di 21 miembro di parlamento nan individual, cada un di nan, kico nan pensamento ta. Nos tambe acepta sin mas cu Hulanda ta impone, Den Haag, den caso aki, tambe dicidi kico ta pasa cu finanzas publico di Aruba. Manera mi a bisa, bo puntra mi, hopi hende cu mas hopi hende puntra mi, pero mi ta haya bon of mi ta haya malo? Bon of malo, Aruba a busca. Aruba, pa motibo di no tuma decision, nos a permiti pa Hulanda y Den Haag abusa di nos, manera ta tumando lugar na e momento aki. Esey ta, e no ta orguyoso, e no ta berguensa, e ta un abuso cu a tuma lugar y en bes mi mira politico na lanta para defende y bisa con nos ta bay percura pa gana e confiansa back di Hulanda. Mientras nos ta discuti awe, con nos ta bay percura pa nos haci nos huiswerk di berdad, pasobra un strafwerk nos a haya, nos a wordo castiga pa motibo cu gobierno nan no kier cumpli, pasobra no tin corashi atrobe, no tin cohon pa tuma decision, mas sali for di partido AVP na 2016 y un punto lang como bay gobernador cu neta ta cu e situacion financiero di pais Aruba no ta houdbaar. No por continua mas den e caso aki. Di con no por continua mas? Pasobra AVP a busca e tempo ey, señor Angel Bermudez como minister di Finanzas pa bin implementa den e caso aki un reforma fiscal, caminda cu nos tambe di direct pa indirect, y finalmente no ta tin e cohon, no ta tin e corashi pa tuma decision y a keda sin introduci e cambio nan cuminsa awor introduci. A aumenta BBO, pa e gobierno di AVP, mi persona a bisa tende, oh, mi ta para mi principio of no, mi no por keda banda di hende nan cu a priminti algo pero cu no ta cumpli. Ya bo ta haya partido MEP, cu tur tempo den oposicion, a papia riba mesun tematica, cuminsa cambia. Awor bon, partido MEP a bin cu BBO y partido MEP ta cu den eleccion, a bisa cuminsa bay di directo pa indirecto, manera nos tur sa cobrando aki na frontera. Kico bo ta hasi? Bo no tin corashi pa tuma decision ey tampoco. Atrobe bo ta bay un BBO na grens, bo ta pone presion riba comunidad di Aruba, pero bo no ta resolve e problema. Nos di parti plataforma, pais den caso aki, ta determina. Tende nos mester bay na un formula fiscal, caminda cu bo ta bisa, cu bo ta bay di directo pa indirecto, caminda bo ta alivia e comunidad di Aruba si, pa loke ta trata su loonbelasting reduci, of elimina inkomstenbelasting y percura pa winstbelasting wordo reduci. Por ta cu mitar mes. Y di otro banda, lamentablemente, awe nos ta papia di un Rijkswet, nos di plataforma a lansa for di aña pasa. Ki ora nos tambe usa riba discusion di gasto nan exorbitante cu tin di gobierno pa baha gasto nan? Yo no ta worry. Ni gremio nan comercial, ni gremio nan sindical, ni partido nan politico cu ta den oposicion of ta sostene gobierno of nan pafo. Mas interesante ta pa weita con nos por acusa otro, con nos por yama otro pa corupto, con nos por zundra otro, con nos por tira culpa riba otro, pero ora nos separa awe, un aña na eleccion. Di bisa tende, nos ta willing awe pa compromete cu nos ta baha y reduci e gasto di cantidad di minister. Ban di 9, 8, ban pa 5. Di awe nos mester bisa tende, e proximo gobierno, 21 miembro di parlamento cu gasto cu tin, no ta necesario, ban na dia 5. Y por hiba discusion si ta 13 of 17, pero nos di plataforma ta bisa cu 5 parlamentario mi ta kere nos por maneha y tin un democracia bibo aki na Aruba. Awo ban bisa djawo caba cu nos ta saca nombramento di ambtenaar na empleado publico for di man di politico. Cu por beneficia amigonan of compinchenan politico et al mas. Ban papia di awor caba di e cambionan cu nos kier introduci pa reduci e gasto na manera nos a bisa di parti plataforma, cu minimal 2% mester bay reduci e gasto di gobierno. Ban compromete cu pueblo di Aruba cu no ta bin mas medida den proximo 2 añanan. Suficiente medida awor introduci caba den comunidad aki. Si djis nos haci reforma, percura di un banda, cu bo tin entradanan atraves di un impuesto cu ta indirecto, contrario na ora cu nos tin via un BBO system, cu ta haci tur producto mas caro, pero bo ta haya mas placa den saco, e pueblo ta bira mas pober, gobierno ta bira mas rico, ta haya mas placa den caha, pero di otro banda, e homber chikito, e homber comun di nos comunidad, no ta haya ningun florin. Nos ta bisa cu nos tin cu bay den sistema, caminda bo ta hisa e drempel completamente di loonbelasting, caminda bo ta bisa cu bo ta cu inkomstenbelasting, bo ta elimina inkomstenbelasting na Aruba y bo ta halveer loke ta trata winstbelasting, pero bo tin cu haci di un forma responsabel, bo tin corashi, e cohon, caminda cu tur partido, e grandinan AVP, MEP, gremionan, comercial, Camara di Comercio, ATIA, tur hende tabata cla pa cambio aki. Y no tabatin e corashi politico pa introduci. Y p'esey awe, Hulanda ta decidi di step in, tuma over, pasobra politiconan a priminti ora nan ta den oposicion, cu nan ta bay haci tal cos, no ta cumpli ora nan ta den gobierno. Y di otro banda, ora nos a compromete, nos ta discuti, tur ora, lanta manifestacion, of ora oposicion cu ta gobierno, ah no, mas baha gasto, tin mucho gasto, mucho auto ta cumpra, mucho biahe, etc. Pero bo a tende oposicion yama un reunion te dia djawe, bisa gobierno, ban sinta papia awe, un aña pa e eleccion, con nos ta bay reduci e gastonan di gobierno cu ta demasiado halto na e momento aki. Edificio, nos ta para aki, dos edificio, dos scol, cu ta un orguyo di un cantidad di hende, Juliana y Beatrix. Para, mas di 15 aña para. Nos tin 32 edificio asina di gobierno, mas di 300 miyon florin na balor. Pero no, nos no kier touch pasobra cu den pasado tambe minister Otmar Oduber a bin cu ley di property funds, Aruba Property Funds, e ley ta full cla, el a pasa Raad van Advies, ta cla pa djis vota den parlamento, pa discuti, pasa den parlamento, pa nos por rehabilita tur edificio aki. No, aki nos ta prefera, ban sigui huur 50 edificio na Aruba. Ban sigui huur y gasta placa pasobra nos tin cu yuda hendenan rond di nos. Anto esaki mi ta lamenta profundamente. Cu nos ta awe na 2024 y nos ta atende nos mes cu un Rijkswet cu ta un berguensa pa e comunidad aki. Ta imposibel. Y atrobe nos lo mester keda hopi atento na kico ta bay sucede den parlamento na momento cu bay trata e ley aki. Paso e den nos bay scucha, si politiconan cu m'a scucha den ultimo eleccion, ultimo añanan aki, cu ta grita cu hamas y nunca esaki lo tuma lugar. Claro bon, bo tin cu bay cu eleccion otro aña. Y cada hende sa cua politiconan a grita cu hamas ta bay permiti Hulanda interveni. Tur hende a scucha politiconan a bringa den parlamento, bisando cu no ta bay tin un Rijkswet, pasobra ta inaceptabel. Bo ta puntra bo mes y ami ta para aki, ami ta puntra mi mes. Un gobierno cu cada dia ta tilda otro. Parte na coalicion, cu ta menasa otro. Cu si bo no pasa mi ley, si bo no acepta mi ley, nos a mira discusion den varios caso. Awe nos tambe mira cu tin ministernan cu den conseho di minister aparentemente a bisa cu ami no por bay na fabor. Mi no ta vota na fabor di Rijkswet. Den un partido cu para semper pa lucha di Staats-aparte di pais Aruba. Sikiera mi ta bisa, nos a compromete nos mes, en bes di djis acepta un Rijkswet, bisa Hulanda compromete den parlamento di Aruba atraves di ley cu tende di berdad mi ta bay introduci un reforma fiscal manera cu mi mester introduci e for di 15 20 aña pasa cu tempo AVP cu ni AVP ni MEP no a haci, pero tur ta di acuerdo cu ne. Si nos a introduci rebaho di gasto di gobierno, baha gasto cu mas cu 100 miyon, so nos gasto di gobierno ta riba 1.2 biyon na e momentonan aki. Bo ta kere Den Haag lo tabatin cohon y bala di drenta na Aruba y bin bisa Aruba tende awor cu mi ta impone e Rijkswet aki riba bo? No, nos a faya. Rubianonan a faya. Nos politiconan na Aruba cu grita, cana grita, cu no ta acepta Hulanda interveni, awe mi kier wak un pa un den parlamento di Aruba, abo como votador, wak kico nan ta bay vota, con nan ta bay para, ki standpunt nan ta bay tuma den parlamento di Aruba, ora bay discuti ariba Rijkswet.